Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah salat maghrib rahimakumullah, ikhwan hafidin, adik-adik ingkang kula tresnani, alhamdulillah. Monggo mboten kendat-kendat sesarengan mujahaken rasa syukur wonten dalam Allah Subhanahu wa taala. Pilih wonten kalenggahan dalu punika kula panjenengan sami tansah pinaringan kawilujengan kesehatan sehingga saged sareng-sareng nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah dipun lajengaken thalabul ilmi. Mugi sedaya menika minangka pembuktian kula panjenengan anggenipun taatuh dumateng perintahipun Allah lan Rasulipun. Lan mugi sedaya ingkang kula panjenengan tindakaken kalebet amal ibadah ingkang ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat ugi salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumaberipun dumateng keluarganipun, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in lan sedaya pendheripun insyaallah kalebet kula panjenengan yang kula panjenengan istuahaken dawuhipun Allah lan Rasulipun. Jamaah rahimakumullah, wonten kalenggahan dalu punika wonten momentum ingkang sae. Wonten dalu punika kula nglenggana jamaah rahimakumullah setunggal taun anggen kula ngisi wonten mriki mbok menawi inggih wonten atur utawi tumindak kula ingkang boten meranani wonten panjenengan sedaya. Kula saestu kanthi andhapipun manah kanthi ikhlas saestu nyuwun agunging pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Kersa Bapak Ibu nggih semanten ugi yen panjenengan wonten kalih kula nggih ikhlasaken kita saling untuk memaafkan kanthi pandonga taqabbalallahu minna wa minkum. Mugi Allah nampi sedaya amalan ibadah kula lan panjenengan. Ya Allah, nek nampi amalan ibadah kula panjenengan nalikanipun Ramadan, mila Allah bakal paring maghfirah ampunanipun dumateng kula panjenengan sami. Kados pundi pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dados wonten hadis kalih ingkang nyemu raos sapa wonge sing dheweke poso kula gandeng kemawon lan sapa wonge sing dheweke njejeki salat ing wanci dalu Ramadan nggih menika salat tarawih krana iman lan ngarep-ngarep ganjaran saking Allah, yakti Allah bakal paring pangapura dumateng dosa-dosa ingkang sampun kapengker. Mugi kanthi pangajab donga kala wau taqabbalallahu minna wa minkum niku kula panjenengan dipun apura dosa-dosanipun dening Allah Subhanahu wa taala. Lan dosa dumateng tiyang liyan kula jenengan ngikhlasaken kanton ikrar ingkang kala sampun kula aturaken. Lan alhamdulillah mboten wonten tiyang ingkang nglenggana, tiyang ingkang paling ikhlas nalikanipun pas duginipun wontenipun Idul Fitri. Kula ngraosaken nalikanipun pas halal bihalal teng RT rampung, kula sowan wonten tetangge kang sepuh-sepuh menika kanthi sedayanipun kados padatan, Pak Bu pangapunten sowan kula wonten mriki. Kula nglenggana selami setunggal taun kathah atur tumindak ingkang boten meranani wonten panjenengan
Mila wonten dinten ingkang ida menika kula nyuwun agunging pangapunten dumateng panjenengan sedaya kanthi donga taqabbalallahu minna wa minkum. Jawabanipun luar biasa. Sedaya piyai sepuh jawabipun, nggih Mas, nggih Pak, nggih Nak. Wong tuwa iku ya padha wae akeh lupute. Ngono napa mboten, Pak Bu? Nglenggon ora ana wong sepuh ngoten niku terus ya wis bener cah nom iku akeh dosane marang wong tuwa ora. Mesti pangandikanipun wong tuwa ya padha wae akeh lupute. Niki sesuatu yang luar biasa jamaah. Mila momentum menika kanggenipun kula jenengan kula mboten saged sowan wonten panjenengan setunggal boko setunggal ngaten nggih. Kanthi menika insyaallah nek basanipun cah nom kita ikhlaskan 0000 ngaten nggih. Insyaallah ngaten. Sinaosa sepisan malih njaluk pangapura ora kudu nunggu sawal. Nggih Pak Bu nggih. Nek ana masalah langsung kemawon. Ibu-ibu nggih mekaten Bu, nyuwun pangapunten. Jenengan wonten masalah kintenipun kok teng manah niku wonten sak mboten kepenak, jenengan langsung nyuwun pangapura, mboten napa-napa. Itu sebuah kemuliaan, sebuah kebaikan negahaken bilih tiyang ingkang remen njaluk pangapura nika tiyang ingkang lembah manah. Piyambakipun tiyang ingkang agung jiwanipun. Justru tiang-tiang ingkang piyambakipun merasa wener dhewe ora salah dhewe niku sing tanda petik niku. Sangat napa berbahaya mergi ngrumangsa awake bener, ora tau duwe luput, ora tau duwe dosa. Teng mriki jamane. Mila jamane makumullah monggo wonten kalenggan dalu punika kita lajengaken nggih menika makna la ilaha illallah dalam pemikiran. Kalau macam pelatoraken jamaah rahimakumullah wonten pepanggihan sadelengipun Ramadan nggih menika makna la ilaha illallah dalam makna akhlak. Kados pundi akhlak ingkang sampun kula bahas wonten 3 kali pertemuan wonten dalu menika nginjak awal wonten bab nggih menika makna la ilaha illallah dalam pemikiran. Jamaah rahimakumullah. Hari ini itu sangat membahayakan khususipun kalangan anak-anak muda, kalangan orang-orang yang awam, karena luar biasa begitu dahsyatnya pemikiran-pemikiran ingkang liberal, pemikiran-pemikiran ingkang pluralis itu selalu menghantui dan itu dikampanyekan oleh berbagai golongan, berbagai pihak yang mereka ingin menyampaikan bahwasanya Islam itu agama yang sudah tidak up to date, agama wis sing ketinggalan. Artinya nopo? Dalam bahasa yang lebih mudah, kalau sekiranya Al-Quran itu sudah terasa tertinggal, lebih baik Al-Quran itu diamandemen atau dirubah lagi Pak. Ujung-ujung tadi, padahal musuh-musuh Islam itu sangat-sangat khawatir, sangat-sangat ada rasa kebencian. Kenapa Al-Quran itu kok bisa terjaga, Al-Quran Al-Hadis itu bisa terjaga dengan baik sampai nanti akhir zaman dinten kiamat. Kan saya itu inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya aku Allah itu yang menurunkan Al-Quran dan aku yang menjaganya. Mila kanthi pembuktianipun apa? Hari ini berapa banyak keluar nggih teng pundi papan panggenan rumah Quran, pondok tahfidzul Quran. Leres napa mboten Pak Bu? Cobi teng Ramadan kalau wingi jenengan nek mboten raos teng mriki manah niku bombong momo haru atase Malioboro sing biasane piyayi tindak mriko niku ya mung badhe mundut pakaian, mundut tas, mundut oleh-oleh nek awake dhewe wis teko Jogja saka Malioboro. Teng mriku wonten warung resto. Tapi kemarin Ramadan dipenuhi dengan anak-anak, orang tua baik laki perempuan dalam 1 bulan dengan target untuk apa? Hafalan Al-Quran. Ting tempat duduk wonten
tempat-tempat taman sedoyonipun tiyang langsung menghafal Al-Quran ini sesuatu yang luar biasa jamaah rahimakumullah. Coba niki nuwuhaken bilih napa perkembangan tiyang niku dumateng Al-Quran itu luar biasa, dia ingin tahunya. Satu sisi musuh-musuh Islam itu ingin menghancurkan pemikiran-pemikiran orang yang Islam lurus itu untuk dibelokkan. Cobi jamaah rahimakumullah. Kang nembe viral winginane masalah LGBT, lesbian, gay, biseksual, transseksual, LGBT. Lesbian itu wong wadon seneng karo wong wadon, kan ngoten. Gay wong lanang seneng karo wong lanang. Teng mriki jamaah rahimakumullah. Padahal ini sesuatu yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala di zaman kaum Lot, kaum Sodom. Tapi hari ini dengan pemikiran yang liberal bebas, liberal artosipun bebas nggih Pak. Jadi ada aliran liberal itu dia itu ingin segala satu pikiran itu tidak boleh ada campur baur apapun. Manusia itu harus dibebaskan dalam berpikir. Manusia itu harus diberikan ruang yang lebih seluas-luasnya. Sehingga para seniman, para orang-orang yang dia pandai ingin dia itu memberikan apa yang terpikir itu supaya tidak ada aturan-aturan ingkang niki ndadekke pemikiran niku tersandung wonten mriki. Mila piyambakipun rata-rata orang liberal itu benci terhadap agama, khususnya mereka terhadap Islam. Cobi jamaah rahimakumullah. Yang jenengan mirsani, setiap ada apapun kemaksiatan yang terdepan untuk melihat amar ma'ruf nahi mungkar itu agama napa Pak Bu? Islam. Tidak usah di sini, di berbagai tempat. Sinasa Islam itu minoritas di tataran negara Eropa, di negara Barat. Setiap kali ada kemungkaran di situ umat Islam bersatu, dia ingin satu meneguhkan yaitu amar ma'ruf nahi mungkar. Winginane teng Mahkamah Agung sebuah ibu Dr. Irine Dong nika piyambakipun napa mengajukan sebuah buku yang itu sudah dibuat Pak Bu, bahwasanya buku ini pelan-perlahan yang digunakan anak-anak sekolah tentang masalah urusan gender, jenis kelamin. Ning teng KTP kan mau jelas KTP niku laki-laki atau perempuan. Dia sudah mengajukan sebuah kebebasan hak asasi manusia, mesti rata-rata berdasar latar belakang hak asasi manusia, supaya orang itu tidak mempermasalahkan tentang gender lagi. Apa dia itu nanti orang sing banci, orang lanang orang wedok, apa dia itu nanti mau memilih pasangan dengan pasangan sejenis atau tidak. Sebenarnya tidak usah, karena apa? Itu adalah hak asasi manusia. Lho ngeten iki lho Pak. Dalam makna la ilaha illallah umat Islam itu diajarkan bagaimanapun sehebat apapun, setinggi apapun pemikiran orang, harus kembalinya dia itu dengan dustur yaitu Al-Quran dan Al-Hadis. Kita sebagai orang Islam wajib kembalinya itu bagaimana Al-Quran, bagaimana Al-Hadis. Oh ternyata orang-orang dalam masalah kesukaan para gay, homoseksual itu dilarang oleh Allah dan itu laknat yang luar biasa. Al-Quran nyebataken bagaimana kaum Sodom. Kaum Sodom saniki niki wonten Yordania Pak. Nggih. Sinaosa kaum Lot, Nabi Lot itu hijrah ke Irak. Tapi awalnya piyambake kaum Sodom itu wonten Yordania. Yordania dalam zaman dulu itu masih dalam Sam. Karena Sam itu adalah Palestina, Lebanon, Yordania, Yaman. Saniki ngandadisaken seperti Suriah menika teng Suriah.
Dados jamaah rahimakumullah, niki 4 negara Suriah, Yordania, nggih, Yordania, Lebanon, Palestina, ini yang namanya dulu zaman Rasulullah itu yang namanya adalah Sam. Dados jamaah rahimakumullah, dulu kaum Lut teng mriku itu nek saking jenengan hosting tarikh jamaah rahimakumullah, itu kan dari perbuatan iseng dari 2 laki-laki ngeten lho Pak Bu. Perbuatan iseng ya jenenge wong nganggur iseng-iseng, weh nek piye ya seumpamane awake dhewe iki saling nyenengi karo sejenis, setelah mencoba lu ya luar biasa ya ternyata. Singkatnya seperti ini, saya nggak bisa mengembangkan karena ini ada anak-anak. Akhirnya pun apa jamaah rahimakumullah, berkembanglah yang luar biasa. Bismillah. Alhamdulillah. Jamaah rahimakumullah, kasus kaum Sodom, kaum Lut itu saja banyak orang-orang sing piyambake menutupi, dianggap cerita kaum Sodom itu sebuah dongeng. Oh, cobi lho Pak, kowe yo ngerti dhewe, ora ngerti toh. Karena mereka pemikiran untuk menghilangkan ini dianggap sebagai dongeng. Tapi kalau kita orang beriman, saya yakin seyakinnya ya, tidak hanya 100%, 200%. Kenapa? Allah yang telah menyebutkan di dalam Masya Allah jamaah rahimakumullah. Tapi mereka orang-orang yang pemikirannya rusak, dia ingin mayoke pemikirannya ini seperti itu. Jadi orang dibuat hari ini dengan berbagai dana yang luar biasa. Karena apa? Kelompok-kelompok para dajjal pengikut dajjal itu memang ingin menghancurkan manusia itu supaya jauh dari Allah. Mila kalau kalian sering matur wonten jenengan, di akhir zaman itu hanya satu benang merah, iman hakon atau kafir hakon. Dalam kafir ini ada orang-orang munafik. Mila jenengan pirsa jamaah rahimakumullah, pemikiran hari ini mereka mengolah para orientalis itu dengan apa? Ghosful fikri. Ghosful fikri niku mencuci otak pemikiran. Maka mereka orang-orang Yahudi, negara-negara Eropa itu sering memberi beasiswa kepada negara-negara Islam yang dia itu mendapatkan beasiswa untuk belajar di sana. Teng mriku piyambakipun menika napa jamaah rahimakumullah mendapatkan ilmu secara umum, tapi nanti pulang ke sini supaya pemikiran itu rusak, khususnya pada mahasiswa IAIN Bapak Ibu. Kalau di pondok pesantren alhamdulillah rata-rata masih punya benteng kuat. Para ustadz, para kiai tidak memperbolehkan. Tapi di IAIN sebuah kebanggaan. Jangan berpikir jamaah rahimakumullah, yang panjenengan pirsa kados misalkan wonten Mesir nggih, pemikiran-pemikiran sekulerisme itu luar biasa dahsyat. Pemikiran liberalisme pemikiran dahsyat jamaah rahimakumullah. Al-Azhar yang dulu dikenang sebuah perguruan tinggi Islam yang terkenal di dunia, itu sudah bisa dimasuki kaum Yahudi dan memberi bantuan besar-besarnya, tapi membentuk kurikulum. Mila nyuwun sewu jamaah rahimakumullah. Hari ini di Indonesia kalau ada pemikiran, kalau kan sering matur supaya pendidikan agama di sekolah-sekolah umum itu dihapuskan, karena agama itu sing ndadekke negara iku ora maju lho. Wah, walik tau Pak Bu. Mengapa dianggap dia maju? Karena agama Islam khususnya itu ngene ora oleh, ngene ora oleh. Ndadekke orang mau ini berpikir seperti ini, itu seakan-akan apa? Dilarang oleh agama Islam. Padahal bukan seperti itu. Islam itu jalan yang lurus jamaah rahimakumullah. Kamu boleh sehebat apapun jeniusmu, tapi harus benar cara berpikirmu. Jangan sampai
kita jatuhnya pemikiran kita itu malah anti Allah. Sehingga hari ini banyak orang-orang yang tidak puas, dia itu malah menjadi orang-orang ateis. Ateis itu tidak milik hanya komunis saja, jamaah. Di negara-negara barat banyak anak-anak remaja yang dia itu tidak puas dengan agama yang dipeluknya itu menjadi ateis. Dia tidak percaya. Karena apa? Contoh misalkan sebuah kasus di dalam gereja, ternyata dalam gereja itu ditemukan bangkai-bangkai bayi dari tulang-tulang itu. Siapa lagi di sana itu? Yang terpendam waktu apa? Itu dibongkar mau dibangun. Sehingga masyarakat luas tidak percaya. Karena kita tahu orang-orang pemikiran dari Nasrani pada sekte tertentu itu, dia itu tidak boleh menikah. Rahib, gitu, pendeta, terus lare-lare wedok nih kok, yang dia itu menjadi anak Tuhan itu sudah tidak boleh. Dia itu tidak boleh menikah. Padahal fitrah manusia, laki-laki itu senang perempuan, perempuan senang karo laki-laki. Kan ngoten. Jenengan pirsa Bapak Ibu, nyuwun sewu, teng mriki wonten sing ngingah mendo utawi lembu. Mas Parmin nono iki wedhus iki Mas Parmin iki. Nek wancine kawin piye Mas Parmin? Wedhus iku nek ora di wenehi wedokan ngene Mas. Kula ngertos piyambak, Pak. Waktu kula wonten ternakipun Pak Ahmadi Jati niku. Sing jenenge pring sak panjang iki, Pak. Remuk, Pak. Sapi niku kula nyedak wedi kula. Mripate abang, kali sunu ngeten-ngeten. Mas, niki kenging napa, Mas? Sapi niki kok nesu-nesu ae. Anu, Pak, wancine kawin niku, Pak. Oh. Wanci kawin ora dikawin ke walalala Pak, ngerusak sakabehane. Kados ngoten niku. Manusia sama. Kita itu punya yang namanya apa? Libido. Hawa nafsu seks punya. Dalam bahasa kan gharisah insaniyah. Punya rasa, setiap manusia itu gharisah insaniyah. Kita itu senang laki-laki dengan perempuan-perempuan dengan laki-laki. Yang melenceng dalam pemikiran kalau diajak laki-laki karo laki-laki, perempuan dengan perempuan, toh ini hak asasi lah, ini yang dilarang oleh Al-Quran. Al-Quran tidak boleh melarang seperti itu. Orang memperjualbelikan dengan sistem riba, Al-Quran terdepan melarang. Ini lho Pak, sing didadekake, wah agama Islam itu lho sing nganggur ini ora oleh ngene lah. Narkotika, heroin ini, Islam terdepan, jangan. Karena itu banyak mudaratnya dibanding manfaatnya, nggak boleh. Islam yang terdepan. Karena apa? Islam itu diajarkan oleh Allah supaya apa? Kita itu amar ma'ruf nahi mungkar. Maka orang-orang yang benci terhadap Islam, piyambakipun menika menganggap agama Islam ini ndadekake penghalang wae kemajuan, maka lebih baik agama Islam itu, pendidikan agama dihilangkan. Jenengan sakit bayangke deh Pak. Kalau hari ini Pak, sing wis ana pendidikan agama di sekolah-sekolah umum, 1 minggu 2 kali pertemuan. Iya le. Pendidikan agama 2 kali to nggih, SKI 2 kali. Niku hasil kate ngono, nek ora ana agama iku terus piye bocah dobi. Masya Allah Pak. Seakan-akan dikembalikan kepada orang tua. Padahal orang tua itu kan macam-macam toh Bapak Ibu. Ana ya sing iso sempat karena ada waktu, ono yo sing sempat ono waktu ning nggak punya ilmunya, kan ngoten. Ada yang punya ilmunya tapi sangat sibuke ora sempat ngesuh keluarganipun piyambak. Tapi kalau anaknya sudah disekolahkan, di sana ada pendidikan, kan sudah lumayan. Supaya anak paling tidak tahu bagaimana menjadi orang Islam, kewajiban sholat, kewajiban puasa, infak, sedekah, berakhlakul karimah, bagaimana bekti terhadap orang tua, bagaimana taat, saling menghormati, rasa kasih sayang kepada sesama. Tanggung beriku jamaah makumul. Agama yang mengajarkan jamaah makumul. Tapi pemikiran-pemikiran gospel fikri ini luar biasa jamaah makumul. Contoh, gospel fikri. Satu saat ada salah seorang mahasiswa sini yang cerdas. Dia dikirim ke Amerika. Dia pulang membuat gelar doktor. Di sini dia menjadi dosen di sebuah
IAIN dalam dulu. Kan sekarang kan UIN, Universitas Islam Negeri. Kalau dulu IAIN, Institut Agama Islam Negeri. Satu saat seorang dosen ini, dia caranya begitu Pak, karena dia dilatih. Mas, silakan maju. Ya Pak. Dia lihat saklar nih Pak, dalam keadaan off. Coba Mas, tolong lampu ini dinyalakan dengan membaca basmalah. Dia baca Bismillah, tek, nyala, nyala Pak. Iya, silakan duduk. Panggil lagi seorang mahasiswa, silakan maju. Iya Pak dosen, apa? Ini dalam keadaan off. Coba nyalakan tanpa dengan Bismillah, tek, nyala. Oh ternyata dengan Bismillah nyala, tanpa Bismillah juga nyala. Jadi nggak ada apa-apa. Coba jangan. Ini cara yang halus, rahimakumullah. Bayangkan, ini gospel fikri. Tetapi kita kalau paham, rahimakumullah, setiap apapun yang kita mulai dengan kalimat Bismillah itu adalah apa? Mendapatkan keberkahan dan mendapatkan pahala. Jenengan yang saya ucap rahimakumullah. Contoh yang paling mudah, kula pas ngisi dalam keadaan duduk. Saya haus, saya mau minum, saya ambil dengan tangan kanan saya. Terus saya sebelum minum dengan membaca basmalah, Bismillah atau Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya taruh. Bagi orang yang mukmin, dia minumnya dengan duduk, dengan tangan kanan. Saat mau minum dengan basmalah, rampung minum dengan hamdalah, maka dia mendapatkan pahala yang luar biasa, rahimakumullah. Dibanding dengan orang yang mungkin kadang-kadang ngombene karo tangan kiwa, ngadeg meneh karo piye ngene. Nyun saya ucap napa? Ini akhlak. Ini saya aturaken sebagai contoh. Kalau kita mau seperti ini, keberkahan rahimakumullah, dan kita akan dapatkan 10 kebaikan, dan 10 kebaikan akan dilipatkan. Terserah Allah mau lipatkan 100 kali, 700 kali atau lebih. Wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un alim. Dan Allah itu maha segalanya. Hak bagi Allah mau memberikan lipatan sampai berapa kebaikan itu, rahimakumullah. Wangsal wonten urusan kalau wau Pak. Ini bagi orang yang tidak punya akidah. Gak nganggo bismillah ya nyala. Padahal dia itu ingin menghilangkan. Kowe apa-apa ora nganggo bismillah ya ora apa-apa. Nah, ini dalam keadaan ini kan namanya listrik. Ada yang namanya yaitu positron dan elektron. Kalau ini bertemu, maka ini akan menyala. Itu sunatullah. Jadi tidak usah dengan bismillah mesti nyala nih. Bener Pak, leres. Tapi kita itu mencari apa? Keberkahan Pak. Ini kasus kalau wingi Pak, tanggi kula boro wonten Jakarta. Piyambakipun dados juragan daging giling niki lho Pak, bakso. Masya Allah Pak. Larene sae dermawan, sae saestu. Jamaah nu sering angger dugi tumbaske sarung. Wonten tiyang boten mampu diberikan nopo, sampai wingi tangga-tangga sami nangis. Ini ceritanya mung sepele. Nggih, piyambakipun jam 6, karyawanipun terlambat, bakul bakso wis do ngumpul. Dheweke niku rada kemrungsung jare bojone. Piyambakipun niku napa kan gadah 3 tempat penggilingan daging niku. Piyambake nyalang ngeten niki padahal sing winginane niku 12.000 watt ora mampu diundakno jadi 17. Niku ya Allah Pak, kesetrum langsung mental ngenten iki ngantem wonten meja saking besi mriginipun ngantos pecah Pak. Kepalanipun meninggal langsung Pak. Asline Purwodadi pikantuk tanggi kula. Sedaya tiyang do nangisi, ya Allah ya Rabb. Bocah apike ngene kok lagi umur 44 kok ya wis mati. Nggih kula ngoten. Tiyang ingkang sae-sae ngoten niku malah kadang-kadang Allah ngersake ngoten. Sing wong sing kok ngono petakilan ora mati-mati lho ya aku kadang-kadang. Nggih. Sing wong apik-apik iku ya gampang ngoten. Saya itu jamane makumullah. Jenengan mang pirsa, Ustaz Dr. Muunidullah. Nggih, Ustaz Soimin itu baru umur berapa Pak? Belum 60.
Nek mboten salah Ustaz Muinidillah itu baru 57. Ustaz Soimin itu wonten ulil albab itu mungkin baru sekitar 54 ke 55 sekitar belum 60 Pak. Masya Allah, orang-orang baik. Neng wong sing kaya ngono kok ya awet-awet men ngono lho. Memang Allah pun ngersakaken ngoten niku jam rahimakumullah. Jadi wangsul wonten masalah kalau wau jam rahimakumullah. Akhirnya apa? Kita tidak tahu tentang maut itu. Ternyata urusan listrik kalau nyambi listrik ku sekelingan di iki. Memang Pak, segala sesuatu sunatullah. Kalau itu tanpa bismillah pun ya tetap nyala. Ning awake dhewe iku kalau kepengin dapat keberkahan keselamatan, kita itu tetap dengan diajari oleh Rasulullah dengan menyebut nama Allah. Bismillah. Jenengan badhe nyapu bismillah. Ngaten nggih Bu nggih? Badhe isah-isah bismillah. Orang ngerti jam rahimakumullah. Jenengan mbok menawi teng griya nggih ngaten bismillah GG iku ana sing kabel rada udo sithik kanthi bismillah jenengan kesetum tapi Allah maringi keselamatan. Namung mung wah ya Allah utawi gini-gini wonten tembok karena basah sakit mawon. Tapi Allah memberikan keberkahan. Ini jam rahimakumullah. Mila kanggenipun kula panjenengan sami monggo. Kula panjenengan ingkang sampun dipun gembleng dening Allah winginane 1 bulan penuh. Hari ini kita menjadi alumni Ramadan. Leres ta nggih? Gila tahu bagaimana orang-orang alumni Ramadan ini 1 bulan. Allah ngeresahaken ternyata apa? Supaya kita menjadi hamba Allah yang takwa. Jam rahimakumullah. Jadi hamba yang takwa. Lah hamba yang takwa itu apa? Perkataannya, pemikirannya, akhlaknya, dia itu akan selalu baik. Karena muara dari takwa itu hasilnya, hilirnya semuanya adalah baik, Pak. Karena orang takwa. Maka Allah sampai menyampaikan pada Al-Baqarah 183 kita diseru ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alladzina min qablikum. Coba min qablikum la'allakum tattaqun. Ternyata Allah tidak kita sendiri jam rahimakumullah. Umat-umat terdahulu supaya jadi takwa itu dianjurkan, disuruh supaya dia itu juga berpuasa. Sebagaimana sejauh mana apa pentingnya takwa itu. Gini. Justru kalau kita menjadi hamba yang takwa, pikiran kita itu akan selalu dekat dengan Allah. Akhlak kita akan selalu dekat dengan Allah. Lisan kita akan selalu kita jaga supaya lisan kita ini bermanfaat. Mata kita akan kita jaga bagaimana supaya mata ini tidak memandang sesuatu yang diharapkan oleh Allah. Telinga kita supaya telinga kita supaya bisa didengar untuk sesuatu yang baik. Kita akan jadi orang yang amanah. Kita akan jadi orang yang menepati janji. Ini wujud dari orang yang takwa. Mila Allah sampai memberikan. Orang takwa ini adalah orang yang disiapkan Allah pada surganya. Jenengan insyaallah pun hafal sedaya. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Loh, jelas tak? Bersegeralah kamu memohon ampunan maghfirah pada Allah yang Allah itu sudah menyiapkan surga-surga Allah seluas langit dan bumi. Wa'iddat lil muttaqin. Surga itu disiapkan untuk hambanya yang takwa. Siapa hamba yang takwa? Kriteria ini pada Al-Imran 134. Alladzina yunfiquna fis syarra wad dharra wal qadhimina al ghaidha wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ternyata dalam ayat ini Allah menyebutkan orang yang takwa itu orang yang selalu dia itu berinfak dalam keadaan lapang atau sempit. Mila kalau sering matur kalian jenengan, monggo Bapak Ibu, jenengan membiasakan diajeki. Wis toh nek omah iku ana omplong, jenengan isane 1000, isane 500. Kok yo pas ana 2000. Niku nek jenengan saged ajek jam rahimakumullah. 1 bulan jenengan pendet alhamdulillah 500 ping 30 15.000 jenengan diginake nggantu sinten ana duafa masjid Al Azhar arep ngadake santunan ini monggo Mas dilebokke Masya Allah. Ini Pak terkadang hanya recehan tapi ini bisa menyelamatkan besok di yaumul hisab.
Tapi kalau kita tidak memperhatikan recehan ini, wong kula sering matur to, bocah cilik saiki lho dhuwit nemu dhuwit 500 ra dijipo. Leren apa mboten? Tapi nek dhuwit 20 eketan kok abang koyo-koyoan niku. Pun to. Nek dhuwit mung 500.000, kula iki ngantos nek teng masjid kula niku, "Le, iki dhike sapa?" Ya dipendet le dianu. Akhirnya kula lebetke kotak infak. Pun muga-muga sing duwe iso entuk pahala lebetke kotak infak. Kula ngoten. Masalahnya berkali-kali mbok pirang-pirang dina iku ora gelem. Tapi dengan cara ini jenengan berinfak dalam keadaan lapang atau sempit. Itu tuh. Yang fiquna fi syara' wadh-dharra wal kadhiminal ghaidha, dan orang yang bisa menahan rasa marahnya, memanage rasa marahnya. Setiap manusia itu punya rasa marah, jamaah emosi. Tapi jangan sekali-kali kita itu mudah emosi, sering duka, pomene bocah cilik anake dhewe sithik-sithik diseneni, sithik-sithik diseneni. Akhire bocah iku ora apa krasane omah. Lah apa Pak Bu iku gala anggere omah sithik salah mename. Ini nesoni ya. Nyuwun sewu jamaah makumullah. Kok gege bocah-bocah iku ora krasane dalem niku orang tuanya itu selalu apa? Ndukani. Ibu-ibu nggih ngenten, Bu. Ampun galak-galak kali bapak, bapak nggih ngenten, ampun galak-galak kali ibu. Sampai ibu paribasan wis tele-tele mung meneng diseneni wis mbok ya wis. Bahaya jemaah. Orang yang suka melampiaskan hawa nafsunya niku pun, Pak, mudah kena penyakit. Maka Rasulullah menyampaikan, la taghdab walakal jannah. Jangan marah, maka bagimu adalah surga. Jangan marah, bagimu adalah surga. Sebab tiang nek nesunan iku biasane berpikire niku pun boten saged tenang. Ana mung nesu, apa meneh setan ngubupi. Berapa banyak kasus karena marah iso dadi paten pinaten. Boten ta Pak Bu nggih? Paten pinaten. Berapa banyak? Yang kita harus pahami, ternyata orang yang bisa mencegah masalah-masalah ini, marah ini, ternyata dia itu adalah calon-calon penghuni surga. Wal afina 'anin nas, dan orang-orang yang bisa memberi maaf kepada sesama manusia. Pak Bu, winginane Ramadan jenengan badhe Ramadan lebaran. Nek wau makulah aturaken, kita merasa semuanya punya salah. Al insanu mahalul khata' wan nisan. Memang manusia tempat salah dan lupa. Kita ngelenggono paham. Kalau kita dengan hati yang lapang memaafkan, masya Allah, ini adalah orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kembali masalah marah, kalau wau jamaah, termasuk bagian orang yang takwa itu yang mencegah masalah marah. Tapi ada tempatnya kita kapan harus marah. Kapan jamaah? Di saat agamamu, Allah, Rasulmu dihina, dicerca, itu kita harus marah jamaah. Jangan diam. Allah dijelek-jeleki, Rasul dihinakan, agama dilekol kau diam. Berarti kita menurut hamka. Jika kamu sudah tidak bisa membela agamamu, kamu jadi tidak ada ghirah terhadap agamamu, pakailah pakaianmu dengan kain kafan. Artinya apa? Dianggap kita itu sudah mati. Jadi penting, Pak, emosi itu penting. Di mana kita menempatkan emosi. Kita terhadap orang dayus, kita terhadap orang yang dia itu ahlu fasik, nesu-nesu, kita bisa, Pak, pada saat itu kita dengan nesu marah. Dia bisa jadi dengan cara itu dia itu bisa diam. Tapi secara umum, jamaah wal kadhiminal ghaidha, orang-orang yang bisa mengelola amarah marahnya. Mila wonten mriki jamaah, itulah orang-orang yang takwa itu menghasilkan pemikiran-pemikiran yang baik. Maka orang yang takwa itu adalah tempatnya surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amargina apa? Kebersihan hati, kebersihan pemikiran, nggih, kebersihan dari lisan matanya itu akan menghasilkan
cahaya, kemanfaatan, menghasilkan sesuatu yang disenangi oleh manusia, bahkan semuanya bisa bermanfaat kepada yang lainnya. Orang yang punya takwa, dirinya akan menjadikan orang-orang ingkang piyambakipun menika napa menjaga bagaimana segala sesuatunya ini bisa menjadi yang manfaat. Mila kanthi mekaten jamaah rahimakumullah, yo menawi menika makna la ilaha illallah dalam pemikiran yang kita bahas, insyaallah pertemuan lain kita bisa lanjutkan. Yang intinya pemikiran hari ini itu banyak biasa dengan keliberalan, kebebasan, pluralisme, majemuk pemahaman, kemajemukan. Cobi jamaah rahimakumullah, jenengan mang mirsani wontenipun kasus-kasus keliberal niku nek mboten dijagi dengan benteng Islam secara betul kuat, sangat membahayakan jamaah rahimakumullah. Contoh yang ngaturaken dek wow, LGBT itu ingin supaya itu apa? Diberikan tempat dan dilegalkan. Cobi Pak, kalau ini sampai menang dilegalkan, berarti kan sama saja kita itu membuka azab Allah akan ditimpakan oleh bangsa Indonesia. Jamaah rahimakumullah. Coba kita ingat bagaimana Pompei di negara bagian kota terbesar waktu itu di tenggara Napoli, Itali. Bijang kula lajengaken teng mriki. Itu dahsyatnya sampai dihancurkan oleh Allah sehancur-hancurnya. Tapi banyak orang tidak paham, menganggap yang namanya kasus Nabi Lut kaum Sodom itu hanya dongeng. Padahal itu kejadian tahun 1780 sudah ditemukan jamaah rahimakumullah. Dan itu hasil laboran seperti ini. Jenazah orang-orang yang delalah atas izin Allah, dia kena abu vulkanik niku kan, terus gunung Venesia niku kan meletus jamaah rahimakumullah. Terus seluruh masyarakat Pompei itu terbenam dengan kepanasan di atas 200 derajat dengan abu vulkanik. Akhirnya pun menggocong, tapi masih awet. Ditemukan pada tahun 1780 itu ternyata nawa, masya Allah jamaah rahimakumullah, keadaan masyarakat pun gilani bosone. Gilani karena apa? Mereka telah membebaskan segala perzinaan yang luar biasa. Kenapa itu tidak menjadi ibrah pelajaran? Bijang dilajengaken sampun melebihi 4 menit. Mugi-mugi ingkang ngaturaken dadosaken manfaat. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.